sibuk bang hari-hari ni bawa nah. Nah, itulah. Apa sibuk bang ni? Selain main YouTube ya? Kesibukan ini skripsi itu lah. Ado skripsi deh, Bang, ya? Lah sudah kalau ya. Bang. Baa skripsi kini, Bang? Skripsi kini aman. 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 Aman ado mambuek. Oh, berarti awak masalah deh. Iyo, awak masalah. Lah bara lamo nak suruah, Bang? Pas sajak bilo sih? Sekarang acok. Sajak pilkada, lah. Ya, sebelum lah. Sebelum pilkada. Di mana kuliah, Bang? Kuliah di UNNES, Universitas Kertapati. Tahu Bang UNNES lah? UNNES tu kuliahnyo yang banyak polisi lah, Bang, nah. Iyo, kayak, Bang. Masalah, Bang, pernah lo masuk polisi, nah. Pernah suruah, pernah suruah lah? Iyo. Bang kuliah hari apo? Hari Senin sampai Jumat. Ah, kuliah sampai Jumat. Dia reguler, nah. Iyo, reguler. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bang Pai. Hari ko Bang Pai mandatangkan tamu Bang Jeki Piliang. Kebetulan Bang Jeki ko lagi ndak fokus samo YouTube, gara-gara skripsi, gitu. Oke, Tuan Jeki, nah. Ah, satu anak. Namo sia, Bang? Namo asli, namo panggilan? Banyak namo, Bang. Banyak. Namo asli? Namo asli wak Jeki Kurniawan. Oh, coba ado namo asli duo lo kan? Itu namo Jeki Kurniawan, Bang, eh? Iya. Itu urang tuo bagaimana? Ah, itu urang tuo, nah. Kalau namo panggung Jeki Piliang. Jeki Piliang. Suku betul Piliang, eh? Oh, betul. Kini ko bahasanyo apo ya, Bang? Ado tanyo ka Bang Cek. Abang kan termasuk, samo pasti anu nak, untuk YouTube. Untuk hari kini ko abang masih bersemangat nak untuk YouTube? Masih, kalau masih. Untuk YouTube masih semangat. Dengan penghasilan segitu, abang masih semangat? Masih. Luar biasa. Apo yang buat abang semangat di YouTube, Bang? Angan-angan ya, Bang. Harapan je. Harapan. Kalau Juliet buat semangat lah. Apo tanyo Juliet semangat, semangat. Kalau Juliet, inyo semangat di YouTube tu, inyo ndak hasil tujuannyo tu. Tapi proses ya. Proses. Juliet. Inyo hasilnyo baru deh. Kalau lah, iyo lo hasil proses, iyo lo. Iya. Ah, hasil iyo lo, proses iyo lo. Samo ya. Berarti patang Juliet salam ka Bang Jeki. Waalaikumsalam, Juliet. Patang tu saya kan, pengen basuo jo Jeki Piliang, tapi ado waktu aja kan. Di komentar salah patang, nah. Iya, Pak, komentar. Lihat, menurut Bang, dengan penghasilan YouTube segitu, Iya. Apakah memadai nak, maksudnya mencukupi dengan biaya awak mengupload, Kalau mengedit, waktu habis gitu? Lebih baik awak cari lapoh gitu kan, nah. Apo menurut Bang pribadi lah, Bang? Menurut pribadi yo, ndak sesuai deh. Ndak sesuai. Tapi apa yang membuat aku masih bersemangat? Apakah dengan harapan tadi, Bang? Harapan tadi tu, ciek. Yo, tim, dek tim, ciek. Tim? Tim dari semangat tu, tu awak semangat. Berarti semua tu ado ndak pengaruhnya dengan subscriber Bang, maksudnya, apa, sangka setia Bang? Bah. Tidak. Membuat Bang semangat. Oh, iya. Ado ndak? Ado, ya? Ado. Bisa ceritakan abang awal mulo YouTube, Bang? Awal mulo YouTube. Ya. Awal mulo, pertamo awak nak Apa, iseng-iseng? Iseng-iseng pertamo. Iseng nanti samo aja. Pertamo tentang anu, tentang cover lagu. Cover lagu. Iya. Berarti memang ke komedi? Yang tukang lagu tu namuah gitu. Betul. Dah. Ndak sesuai lah. Ndak sesuai lah. Lamo nan. Cover lagu dulu tu apo sih? Cover lagu, cover lagu tu. Ado prank sakali. Masih cubo prank. Dek, top prank lah. Prank. Kurang. Ndak kurang. Asli di mana? Asli Kampung Dalam. Bukan bupati, ado Tengok ni nak. Ah, iya. Nak. Iya, sakampuang. Di nampak Bang. Ah, untuang Honda. Jadi, yang paten Bang nak, sajak corona ko katuju nonton ya. Itulah, Bang. Semangat jo Bang tu. Masih. Iya, iya, itu aja. Dulu awak pernah basuo waktu tu di apo, Bang, di grup? Iya, di grup. Grup lomba lah. Di grup lomba. Iya. Lu gagal lomba tadi. Kiro Tuhan tu di waktu tu nak basuo lah ya. Ya, itulah. Pak bisa basuo ya. Dan Tuhan kan buat dengan seide yang sama kan. Bara penghasilan lo YouTube ni, Bang? Ya, penghasilan bulan ini menurun. Menurun. Bisa, eh? Dia cukup, eh? Hah? Dia cukup. Mencukupi. Kayak alun, eh. Hobi Bang Niki. Hobi ya. Sebenarnya awak kan ado punyo hobi. Tu, Pak. Bisa terjun ka YouTube. Tapi iseng-iseng lah, deh. Tapi ado hobi, tapi iseng-iseng, ya. Iya. Tapi ni, lain aneh ya, Bang, gitu, Pak. Kalau awak akui iseng-iseng, nah, kiro serius. Kalau Bang hanya iseng-iseng. Kiro serius. Serius, kan dia sama. Iya. Hobi lah, kalau hobi ya ndak ada lah. Hobi tu lepek, eh? Lepek. Nyo, definisi hobi tu apo sebenarnya? Menurut definisi hobi tu, dilaksanakan sesuai dengan hati dan terpaksa. Itu menurut awak. Oh, itu menurut. Kalau menurut Abang, wah. Nah, awak nak tahu deh definisi hobi tu apo? Ah, tu mangko ndak bisa Abang jawab. Iya. Apakah itu tu hobi atau tidak, kan, ya? Kalau menurut Bang, nak, seandainyo YouTube Bang meledak, apo harapan Bang ke depan? Harapan ke depan. Atau duo kemungkinan, YouTube Bang meledak atau indak, naik-naik terus tadi. Kalau menurut kini kan awak, menurut kok pengalaman awak kan. Iya. Kini YouTube awak sagi drop-dropnyo dari pantun 500 sampai ke 50. Dan awak memilih tetap semangat. Apakah Bang ado ndak kemungkinan untuk berhenti? Kalau untuk berhenti ya, alun ado tak pangana berhenti. Berhenti, alhamdulillah, ya. Untuang indak apolah berhenti neh. Yo, doa awak, untuang corona cepek lalu, ekonomi semakin baik sajo. Kan udah pernah ekonomi tu berpengaruh aja penonton teh. Pengaruh. Tambah beli paket ya, ada. Nah, itu. Lagi nak sekolah, penonton nak sekolah, yang ketiga nak. Kebanyakan nak sekolah. Mau penonton Bang, berapa yang penonton Bang? Iyo, marato nak sekolah. Nak sekolah. Apalagi kini sekolah hari libur kan. Nak sekolah kini paket dia aja. Ya, biasa nak sekolah, tak paket kan nggak gaek. Iya. Kini nak sekolah, tapi telanjo dia. Iya. Ado nak paket misal kan itu. Iya, atau WA bisa. Ya. Itu penonton Bang ngeri bahwa ada yang 23 ribu. Itulah, itulah. Membuat semangat, ya? Buat semangat. Untuk 2001 tu, apakah tetap memilih konten drama? Apakah tidak? Karena kan kini zamannya kan podcast, kan? Iya. Kini masih drama juga. Drama, ya? Masih konsisten dengan drama. Karena kan di YouTube kan, kok itu tahu, setiap ada zamannya gitu kan. Dulu kan drama kan. Iya. Drama, podcast, prank kan gitu. Iya, prank. Kalau awak mikir zaman, kalau nak ahli awak di situ, ndak bisa awak pakai zamannya. Tidak, ya. Kayak apa no? Podcast. Ya, podcast. Podcast. Batanyo tu lah pandai pertanyaan tu. Awak biaso pemain belakang deh. Iya, pemain belakang. Belakang layar sering, Bang. Babini, Bang. Babini. Alun ya, Bang. Alun ya? Ado ka babini je nak? Oh, itu pasti tu, Bang. Jadi bulek ceweknyo dah kenal dah. Dia dah kenal ya. Kenal. Ah, tu dah bulek dah. Kenapa cari urang kampuang kan? Dia mandor balik. Ada, ada je bulek. Betul, betul ya, Kak? Nonton, nonton. Ka baa nyo bulek baralek? Yo, ado undang, Bang, eh? Ado undang. Yo, kan dia undang. Yang pemain yang foto mah. Ya. Tek Sri Nai. Tek Sri Nai, adik kanduangnyo. Undangnya dia. Oh, dia tu. Kalau dalam film kan, Tek Sri Nai tu kan bininyo Julek. Oh, iya. Kini ko gibah Julek jo, nah. Jadi. Lah pernah aja balaki suo Julek tu, nah? Alun pernah. Alun, nah? Oh, iyo, nah. Sombong aja Julek. Pas sombong, nah, Bang? Sombong-sombong, tak. Yo, DM ndak dibaleh. Atau mungkin DM ndak tadi babaleh tu ndak dibaleh, DM. Tu harus diklarifikasi tu, Bang. Salah paham lo, eh. Julek, kecek je, macam itu dia, nah, kecek Julek tu tambah tandok, eh, tandok, eh. Yo, tandok. Ndak tahu ah, doh. Yo. Apa, ndak pernah buka permintaan anu tu doh. Permintaan namonyo beda. Iyo, tu pesan yang utama kan. Pesan utama, urusan hati tu. Umum, tu permintaan sih, permintaan tu tak. Jarang buka tu. Oh, balas dendam juo deh kan. Iyo, yo. Balas dendam, ya, urang dah pandai cek dendam. Iyo, iyo. Tidak pandai cek di mana kan? Tidak pandai. Mungkin balas dendam. Cewek. Mungkin Julek ko, oh, alai lah, pandai rezeki, wah, sampai. Iyo, mak warna tu Julek. Iyo. Bukan nak niat nak babaleh. Nak tahu lah. Nampak lah. Nak nampak. Kalau sayo Julek dah, bisuak pai mah pi pilihan. Kata bang nak. Lah, tadi di Instagram tu, waktu pesan ni mereknyo utama, samo dia, Bang. Umum tu permintaan. Ya, permintaan, dia permintaan. Tapi banyak pilihan pun nak dari perhatian ni dan cik tu doh. Kalau tibo di utama jo umum, liok caliak. Permintaan jarang caliak. Tapi Julek nyo ndak ado lah sampai tang tu. Dia lupo lah dia. Leh, ya. Video awak ni komen dulu deh. Baik. Dulu tu bang, go to home ya. Go to home. Udah hanya welcome ya, terbuka ya. Ini penggalak aja, sudah. Pas nah. Aperan ni. Udah jujur, mak dah tengok baju Julek. Lighting. Agak Julek lah. Dia Julek memang modern. Modern. Ini nama kalah lah dulu saja tu. Di YouTube atau apa tu, Mak? Iya. Nyo masuak motivasi ka awak, kenapa menolak? Awak mengakui awak tolak lah tu. Sampai-sampai aja awak syuting lah, cek kan. Ndak mungkin lo pulang sago kalau mintang lah, Bang, kan? Iya. Pai syuting. Si pegang awak aja dulu deh. Ma di ma kampuang Julek? Pulang sago. Pulang sago. Waktu tu nyo karajo di muko kadai, Bang. Ah, tu main rumah kan. Oke, Bang. Aja syuting rumah Bang lah. Ado indak ando. Indak ko ibu ti kan makalak ni. Hehe. Kiro dia itu YouTube lah gitu. Oh, itu. Lah, nah, awak itu lah. Awak itu lah kalau ado urang chat gitu. Wak niang se, dek buek YouTube lah, eh. Iyo, biar semangat ya, guys. Biar semangat. Tapi kan ado yang pakai awak cuek nang jadi dek. Yang pakai. Julek tu tuo mah, Bang. Kalau ini. Lah bara, Bang? Lah 40 lah, tuan. Julek, awak ko, cuman ndak, bukan manunjuakan, ya. Bagi saran. Iyalah. Kalau 30 ka bawah umua, Tuhan lai manolong ah, gitu je. Kalau 30 ka ateh tu. Tuhan tak nyarah. Lah manyarah Tuhan tu. Serah kali. Tapi dia ndak je. Petai dulu aja sebenarnya. Julek tu kan. Tuhan tu manolong awak, dia umua 30 nya. Awak 30 tu manyarah lah je. Lah laki lah. Ado YouTube yang berkembang lah. Berkembang. Ada bini. Yang kecil-kecil dari YouTube tertalang ya bini. Oh. Yo, kalau babini, jan lupo maundang awak. Iyolah. Oh, semua mungkin mati. Tengok ni semua maju bulek. Maju bulek, ijab kabul lah. Jo bulek, jo bulek. Baa penilaian Bang Jeki tentang jo bulek? Eh, maksudnyo, menurut Bang Jeki, penilaian Bang Jeki ka jo bulek tu. Penilaian. Kini kan Bang Jeki lah pernah basuo jo bulek. Nah, baa pandangan Bang Jeki? Awak pernah mancaliak jo bulek tu kan, ya, di video. Karena kenyataan urang tu nah di video tu beda yang asli. Iya. Itu jadi gimana? Kan sebelum jo bulek mangomen video awak pertamo tu, kan pernah nonton video jo bulek. Iya. Acting jo bulek tu masih ada. Lucu-lucu, eh. Ndak anu ro, ndak, apa namanya? Natural. Natural lucu. Oh, lucu kan natural. Iya. Ndak dibubuik, eh, kayak. Saking lucu jo bulek tu kan. Iya. Nyo kan mau nyuci ambuik, nyuci ambuik kan jo bulek. Oh, kan. Ah, di tangga ni tarompa. Cik, masuk di mana? Di tangga tempat tu kan satu yang lucu. Kecuali apa yang ke rumah ses lah, eh. Masuk rumah yang urang kayo, nah, baru kadai. Ke rumah urang, sekali kan kadai. Ah, tinggal sampai luar. Bakarambik nampak dia. Iya. Jo bulek tu tinggal. Bakarambik pada di tangga tarompa. Untung jo bulek tak sadar ni. Apo harapan abang ke depan eh untuak YouTube bang, samo kawan tim di YouTube bang? Harapan wak lebih semangat lah, gue. Ndak mamaleh gitu. Dan sehari sebulan buat video. Oh, lebih, apo, bang, lebih totalitas gitu ya. Lebih semangat. Itu jaleh kena. Semangat. Apakah selama ko ado ndak saya paksaan, saya kawan-kawan tu, abang merasa memaksa lah, memaksakan diri untuk syuting di kawan-kawan tu? Kalau untuk memaksa, terpaksa nak kan? Maksudnya, abang merasa memaksa gitu, merasa Oh, memaksa. Merasa memaksa. Kenapa? Kenapa? Merasa memaksa. Ado lah. Ado. Merasa memaksa. Jadi, menurut bang, kawan-kawan tu apo nak? Bang, akan bang merasa memaksa kan? Menurut bang, kawan tu merasa terpaksa nak, kawan tu? Kalau kawan tu, nyo bukan awak mamaso, bukan nyo indak amuah. Mamaso dek, anu, kadang disuruh syuting, tunggu bentar dulu. Nyo raso terpaksa lah, nak doh dek. Dek kawan. Tapi maulur-ulur waktu kan. Maulur-ulur waktu. Yo kan, karano kan untuak mula-mula kan berkarya kan, kawan-kawan tu dapat gaji. Iya. Kaduo, inyo lah mahabiskan waktu gitu ya. Apakah ada kawan-kawan yang merasa seperti itu menurut abang? Ya, jadi sampai ini ke abang, cuma abang merasa begitulah gitu. Abang pikir. Yo, raso yo kayak itu. Aduh lah. Wah, aduh lah. Balik. Kadang inyo sedang karajo, kayak itu. Bagian sekolah, ya. Ada ya teman sekolah, ya? Ah, sekolah rata-rata, Bang. Tapi dulu ada yang cewek itu tuh di sekolah tuh. Oh, baru tamat tu. Baru tamat. Tigo je. Tigo? Iya. Terus akhirnya deh, tinggal itu salam deh sama cewek itu. Salam semua bapak. Salam, Bang. Ayo kan kini kan lah, YouTube bang, menurut bang lah mulai suatu kemajuan kan, limo AdSense. Iya. Apakah komitmen bang sama kawan-kawan seandai YouTube bang berkembang baik dengan baik? Ya, komitmen awak, yo, diperbaiki gitu. Perbaiki. Yo. Segala sesuatu yang kurang. Yang kurang. Apakah kini bang main YouTube, apakah masih main HP bang? Apakah ada lengkap lagi? Masih kurang HP. Kalau mic-nyo, nah, kayak masih pakai mic HP. Tapi walaupun itu tetap semangat kan? Tetap. Gitu ya. Menurut abang nak, pengalaman awak sih, konten tu menurut awak harus fokus lah ya. Harus. Saya pernah pengalaman dulu di waktu corona pas itu, Bang. Ya. Konten wak fokus ka ngopi samo drama komedi kan. Sudah tu tibo-tibo se corona kan. Tu upload video-video yang bersangkutan sosial itu, yang bagi sembako gitu. Ya. Nah, sejak tu lah juga penonton lari dan sebagainya. Nah, sudah tu pengalaman ciek lai, YouTube katiko dah lamo upload, menurut tu kurangnya tu. Iya kan, Bang? Iya, lah maraso no. Iya, Bang, maksud kan. Menurut patang tu corona bukannyo ekonomi sajo. Iya. Kegiatan awak sampai gitu kan. Ekonomi dan kegiatan awak tu terhalang. Ya, karena ekonomi kan tu payah awak. Kalau anu, tu awak kini memikirkan ekonomi gitu kan. Awak masuk apa itu tu? Ah, sudah tu awak berapa bulan yang kemudian awak upload kini tu. Iya. Dari 500 atau 600 penonton 1000, kini kan 50 lah ya. Yo, dek, wah, mungkin lambek ma-upload lah, lah lamo ndak ma-upload. Ya, itu ditimpa dek YouTube baru dek kan. Di beranda-beranda atau konten itu ndak terus. Iya. Lain lah. Oke, terakhir, Bang, sebelum rangkaian buek salasai, sedikit pesan-pesannyo, Bang, untuk YouTube, Bang, baik ini YouTube yang Untuk penonton setia Bang Pai, yo setia lah nonton tadi. Good, makasih, Bang. Untuk channel awak lah. Ya, jangan lupa subscribe. Oke. Subscriber. Jangan lupa mampir YouTube Bang Jeki Piliang. Pantau terus. Sebenarnya Bang Jeki ko di kamera samo awak ko agak apo, agak grogi. Tapi acting elok, acting luar biaso. Lewat Bang Jeki konten dramanyo luar biaso peminat. Silakan pantau YouTube Bang Jeki Piliang. Terima kasih. Ado kato-kato ambo yang salah tadi, itu Haji Bulek, mungkin Bah Haji Bulek tadi. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.